man to si Tikloy nga imbis manglaag mi karon nawa man. Sa naman ni si Tikloy ay. Hoy Tikloy, sama ka diri. Dala man kag Kupras man ko ako lubi boss. ay kupras unsa man ni Allah. Amo ko. Nadagi kalubian day. Una mo tota boss. Aman. Daghaman ko kalubihan diri boss. Kamay ra man lagi ni. Oh, tuwa pa man unahan boss. Mamo to dito. Oh, tuwa pa unahan. Daghanan Sa may suko sa mga kuprason nimo. si Oscar Pakundo. Ha? Oscar Pakundo. Daan ka ni Oscar. Sugo ko Oscar Pakundo boss. Kupras daw lubi na mo. Unya pagmunot sa may gamito nimo. Anak man to si Oscar Pakundo boss kay magdala raw si Agbara. Bara? Oh. Asa man ang bara ron? Tuwa sa ilang balay. Na. Oh. Sig sabal mo tagyaan na. Mahal ra ba kayong kuprason? Tuwa mo sa lubi boss. Oh. Aman. Lubi. Di pa man ako kupras kay green ta man na. Naaman laya boss. Laya. Oh nalaya tuwa boss. Oh tuwa. Ay pag-ilis na kimang lang na ta. Eh